Muhammed Bari, ko mi wi'ata kala yi'uɗo tumbe ko men woni e hollude kon, wata gooto addu 1 franc e innde an. Wata gooto addu 1 centime e innde an. Ko hooliɗaa lan woo ko affaire jawdi nii. Noddu siɗɗo maa on, addaa mbuuɗi ɗin e innde siɗɗo maa on, siɗɗo maa on yaha, min e makko, e ɓe mi woni e gollidude ɓen, men yaha ka mairie, men vérifiya terrain on, men vérifiya plan on, men annda terrain on yarli wonaa e innde goɗɗo goo woni, yarli wonaa zone, yarli wonaa kaydiiji ɗin si no moƴƴi. Ɗon si immaama, siɗɗo maa on ara ndaara. Yimɓe buy inni adday mbuuɗi e juuɗe an, hiɓe hooli lan, min ni o woye maree mbuuɗi mon ɗin. Addee mbuuɗi ɗin e juuɗe siɓɓe mon ɓen. Mi maaya ko mi pauvre, no ɓuranimmi goɗɗo wi'a ɗa ñaamanimmi ɗun ɗoo. Haqqee yangiiɗo, si a ñaamii ɗi, wallaahi a naɓataa ko laaɓi aduna. Goɗɗo yangoo leyɗe Porto ɗoo, acca ɓikkoy mun faaleeji maɓɓe, acca faale reedu mun, acca faale faaleeji mun, mooɓa tun fii kañun kadi yo heɓu tumbun ka sora kañun e ɓiɓɓe mun. O adda ndin jawdi, hendoɗaa ndi, ñaamaa, maa innaa mo ɗoo ko coggu ngun ko ɗun ɗoo. O adda fii teerenji ɗiɗi, yahaa soodaa teerenji jowi, ƴettaa tatiiji ɗin maranaa hoore maa, jonnaa mo ɗiɗiiji ɗin, moodi hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Yeeyu on tigi ko yeeyataa mo kon, heɓaa arkise maa on kono hara ko ko laaɓi. Wallaahi, ñaamuɗo hakke e goɗɗo woo, o naɓataa ko laaɓi. Si goɗɗo hoolike ma, ƴettii jawdi mun ndin jonnii ma, a fenanii mo, a convaincii mo, haa a ñaamii haqqee makko on, anndu ko yiite jahannama wonɗaa e ñaamude. Si tawii kadi a soodir ɗin leydi, anndu ko e suudu yiite wonɗaa e hoɗude. Annditii tuma ƴettuɗaa lakkere goɗɗo ko o lanngii, yahaa darnaa, addaa ɓiɓɓe maa naadaa ɗon, hiɗa anndi ɗun ko lakkere goɗɗo. Allahu akbar. Min on mi waɗataa ɗun, jawdi jaranaa lan ɗun. Jawdi jaranaa lan ɗun, ɓay miɗo anndi mi maayay. Ka ko mi wi'unoo on kon, ɗaɓɓoowo titre foncier woo yo yaw ka berɗe. Wallaahi, si goɗɗo ƴettii ɗoo lakkere mun jonnii ma, a ñaami, ko wallaahi ɗun no sabbi ma ka gaburu maa. Wonɗo woo non. Sabu a tuubantaa ɗun Alla. Ta on sikku on torompay Alla. Ta on sikku goɗɗo ƴetta jawdi mun jonna on, ñaamon, inno on yahay ɗon hajju. Si on yahay ɗon hajju duuɓi wuluure, ko hajju waɗuɗon. Alla yaafataako on haqqeeji ko ñaamanɗon musiɓɓe men kon. Si mi ñaamii ɗoo mbuuɗi goɗɗo, si mi wi'ii ɗoo astagfirullah haa mi furɗii, Alla yaafataako lan ɗun ɗon, sabu on haqqee ɗon ko hakkunde an e jeyaaɗo Alla on, wonaa hakkunde an e Alla. Buy no ɗoo haajaaka. Halfinaaɓe ɓe ñaama, hooloɗaaɓe ɓe détourna, jonnaaɓe yo ɓe gollane, ɓe gollana hoore maɓɓe, ɓe gollana ma seeɗa. Sabu hino woodi wonɓe Europe ɓe maraa kaydiiji, maa hara situation alaa, maa ɓe anndaa gaa gooto mo ɓe hoolii. Ƴettaa ɗoo jonnaa siɗɗo maa, suuɗaa ɓattiiɓe ma ɓen. Min ɗun heɓii lan, wallaahi, ustaasiijo mo mi hoolii. Menen fow non meɗen jamma ustaas. O nanay non kadi ko mi wowli kon. Alla kadi no seedi kadi ko mi wowli kon ko goonga. Mi suuɗi siɓɓe an ɓattiiɓe lan ɓen. Mi hoolii mo, mi ƴetti mbuɗɗi, mi jonni jaka. Ko wonaa ɗoo e fembaneede. Ko honɗun o waɗi? Ko lanndagol lan mbuuɗi ɗin. Mi ƴetti mbuuɗi ɗin, mi jonni. Ɓe mi hoolinoo kadi, mi ƴetti, mi jonni yo jonnu oya. Ɓe yahi, ɓe wi'i, ndin leydi no dowanoo yeeyeede, ɓuri ɗon wata yeeyu firtu. On ko leyɗe Porto woni. O wi'i yo mi addu ko men haldunoo, mi jonnay mo e nder lebbi. Wo si mi addaali, o firtay, o firtiri ni, min ni ko an kon non wo ko no o heɓiri wo o yoɓirtammi. Ndaaree, oo ɗoo le ko jannguɗo, mi wowlataa innde makko, mi wowlataa ko mo honto. Kono mi wowlay ɓay ko haqqee an. Mi wowlataa non innde makko, ko fii tun yewtugol on, ɓee wonɓe e waɗde sifa ɗii piiji yo ɓe hulu Alla. Wota goɗɗo ƴettu lakkere mun, jonna ma, hunta haaju ma, ɗoo yaa jonnitude ko makko kon.